Ntawm no yog Npis thiab nyab nkawd lub tsev pw na. Mus los rau puag tod, ces mam li los rau ntawm no. Mus rau puag tom no ces tag nrho nws mus 13 hoob na, tseem ua tau 13 hoob xwb. Ces tseem yuav npaj siab hais tias yuav ua rau nim no sab puag tom no ntxiv thiab no na. Ces nkawd los ib daim duab zoo nkauj nyob rau ntawm no. Los, tus dej ntawd thaum ub mas zoo tag siab mas dej ntshiab si xwb lawm, tus no peb yeej hu dej dub no na, ces tam sim no ua cas tsis paub ces zoo li no lawm mas. Cov uas nim no txiv pos na, txiv pos daj mas nyob ntawm tus ntug dej no mas ntau tiag tiag na. Ces thaum ub peb yeej muaj txoj kev li ntawm no tuaj na, txoj kev yeej tuaj qhov ntawm no li no. Ces uas nim no Txoov niam lawv thaj liag yog thaj no na. Yam lawv tus nkawd mos. Ntxa nyob kiag qhov ze ze no, ntxa nyob tej no ntau ntau, tiam sis lawv ua ua nim no ob zeg tom lub pob zeb dub dub tom no ncaj qha rau tim no, lawv ua qhov no ntxiv lawm, lawv ua qhov no ntxiv lawm xwb ces thaum ub txij cov liaj ces txij lub pob zeb dub dub ntawm no mus rau lawm puag pem lub tsev me me aiv qhov pem na. Ces yog Ringo, yog lawv thaj liaj yog pog Tooj lawv phoj Yaj lawv na yom. Li xwb na, ces peb lub tsev nyob kiag rau puag tim no, peb lub tsev thaum ub na. Peb lub tsev thaum ub nyob kiag qhov ntawm no na. Ncaj ncaj ntawm pob zeb dub dub no na. Peb lub tsev na. Plooj plooj lawm, plooj plooj lawm. Ces huam thaum ub peb nyob ntawd na, peb nyob tim ncaj ncaj lub pob zeb dub dub no ntawm tsob ntoo ntawd na. Tsob vaj khaum yog, koj pom tsob vaj khaum tsob tom ntej no. Ho peb nyob lub tsev nyob kiag qhov ntawd lawm ces peb tuaj ces yeej muaj txoj nyuag kev me no taug kiag qhov no ces tuaj mus ntawd ces peb mus kawm ntawv tod ne. Kawm ntawv ntawd ne. Tiam sis thaum ub ces cov ntxa ces muaj nyob txij kiag ntawm lub pob zeb dub dub ntawd los rau tej no, tej no ces ntxa li ntxa ntxa li ntxa xwb os. Ho cov no mas txiv pos, txiv pos daj mas ntau tiag tiag nyob thaj tsam no lawm. Cov tsis pom muaj li na. Ces peb, yog, ces ntawm no pum npiab nyob puag pem, pom khav tiag tiag li na ces nim no Pham Hawb nyob ntawm no na, Pham Hawb nyob kiag ntawm qhov ntawm, kiag ntawm qhov lub pob tsuas me me no es nws ntxoov ntxoo kiag ntawm qhov ntawd na. Pham Hawb nyob rau ntawd na. Ntawd yog kuv niam lawv lub zos, nim no peb niam tais thiab yawm txiv lawv los nyob no na, Pham Hawb nyob kiag qhov ntawd na. Hnub no mas tshav tshav ntuj mas zoo tiag tiag li os. Peb rov qab mus xyuas peb lub qub tsev uas pog thiab yawg lawv. Yog txawm ces pog Tooj cov liaj, pog Tooj cov nplej ces qhov no lawm. Qhov no, pog Tooj cov nplej ces kiag qhov lawv cog nim no cov tauj no los kiag rau ntawm lub vaj cov me nyuam tsev no na. Pog Tooj lawv cov, cas txog siav thiab ne. Ne koj pom los koj pom cas mus pub pem tej kab tsib puag saud ua. Pem no lawm, tias qhov pas tas kuv qhia koj lawm. Ncaj no peb cov teb nyob puag saum no. Peb cov teb nyob puag saum no lawm. Ces mus puam khom no ces mus rau puag pem cov pob tsuas dawb dawb puag pem no. Cas lawv cov mus nrawm nroos nrawm nroos nrawm nroos ne. Quav nyuj yom. Muaj quav nyuj no. Hauv no yog. Rov qab los. No yeej yog txoj qub ke xwb tab sis nim no lawv muab qhov no xov, thaum ub tsis xov. Nej seb na, tus dej Moos Cab es zoo li no lawm xwb lauj. Thaum ub mas peb nyob mas tus dej no mas ntshiab si mas zoo tiag tiag. Ces pas ntev zoo li no lawm xwb na, pas ntev zoo no ces no xwb na. Pas ntev zoo li no lawm. Ces sab tim no yog dab npis nkawd lub tsev chaw pw nyob ntawd, ces peb cov liaj nyob tim no na. Peb cov liaj yog nyob ntawm kiag ntawm no na. Pas dej ntsuab nyob puag pem. Ces peb hla na, peb hla kiag qhov no mus rau tim liaj ne. Nws muaj ib txoj kev, yog tias thaum lub caij ntuj qhua ces nws ntiav ntiav ces lub hais pas laib. Ces peb yeej kwm no ces peb hla no mus sab tim liaj tim, muaj tsev liaj nyob sab tim no. Ces ncaj qhov no ntag mas, qhov hla ces ncaj kiag no mus. Ces pas qhov zeb, maiv txav maiv, pas qhov zeb nyob pem qhov pem no na. Pas qhov zeb nyob ntawm no lawm, pas qhov zeb na. Ntawm no lawm, pas qhov zeb os. Ces peb cov no tuaj xyuas npog tsu, coj peb tuaj dab npis thiab nyab lawv coj peb tuaj, ces tus no hu ua Huaj yog tus tsav tsheb rau peb na. Los thaij dua los. Puas yog? Ntawm no yog dab npis nkawd qhov av lawv ua zaub tej no ntawd na. Los no ces nyob zoo na, ntawm no yog Moos Cab na. Ces tam sim no peb tab tom npaj sawv kev mus lawm na. Npaj npais koj na Moos Cab na, npaj npais lub zos na. Saum no yau ces kuv txiv lawv nyob saum no ces yus tuaj tas li na. Ces ntawm no yog es tawm mais nkawd lub tab laj, nkawd ua lub tab laj no rau cov neeg tuaj muag khoom na. Ces yog nyob ntawm no, ces nkawd ua qhov no ces neeg xauj na, neeg xauj muag khoom yog nws yog peb hoob nyob ntawm no. Ces peb tab tom sawv kev tam sim no, ces zoj kev mus rau nram no ces rau nram mais lawv tsev lawm na. Koj tsis no, npaj cov me nyuam ces peb mus, ces hais poj kub ntawd ces pais. Ua poj kub no nyob hauv los? Ces ntawm no yog mais nkawd tsev mov ha. Dab Xob mus nyob nrad, peb mus txog ntawd peb mam hu ces Dab Xob nkawd tawm tuaj tim kev no. Ntawm no ces mais nkawd tam sim no nkawd tseem pw rau hauv no. Ces nkawd lub hoob nab nyob lub pem no. Ces tom no yog tom qab uas nim no nkawd lub tsev nkawd ua xauj rau neeg na. No ces no ces peb yuav mus lauj. Ces no peb los txog ntawm Dab Tsab thiab nyab nkawd tsev na. Ces no los ua su noj na. Ntawm no ces lawv mus tua tau ib co nas los nqa tuaj ua thiab ib co nqaij sawb nyob rau ntawm no na. Ces yuav muab hau xyaw toov laj na. Nws tsis tau los tua ib zaug li ces nws xav xav tua li ces npaj no nws los tua na. Maiv qhia los Maiv. Ntawd mas. Seb no Maiv mam qhia nej. Nug, ua peb lub los? Ua ces ntxhiv 200 ces tau tsawg lub? Ne 200, ntxiv 100 los qhov tau ib tug xwb ne. Tab sis yog nkaug raug ces laib, yog tsis raug tsis laib. Peb tug no ces yog tias raug ob tug tsis raug ib tug los yeej tsis laib li os. Yog tias sim tso, laib tiag. Nyob zoo sawv ntxov, hauv nroog Vias Cas ne seb mas lub fais mas coob tiag tiag. Sib tiv qhav lawm. Sib tiv qhav. Kuv tseem thaij tsuag. Ua yog, tsis ntse mas neeg coob tiag tiag lawm. Lub xav li na. Seb neeg vam los puas mus. Nyob zoo lawm. Yog Pus Loos thiab Yus Liam nkawd tsev na. Peb los saib nkawd. Lub tod haib kawg thiab na. Tsa li lub no yog, tsa li lub tod. Lub tom no yog tsa li, lub no yog lub tom no. Nkawd nyob ua ke. Tsa li yog koj tsis paub. Los, los ib pliag ces peb mam pais los xauj lawm. Hnub no peb los txog ntawm Yus Liam thiab Pus Loos nkawd tsev lawm, lawv ua mov rau peb noj hmo na. Los saib. Yus Liam wb ces yeej sib paub zoo thiab, Yus Liam yeej xav dees nam thiab ua xwm rau kuv cov nkauj thiab na. Nyob zoo, ntev tshaj plaws li os. Nco nej txog hauv no nyab. Nco ntag, koj puas nco? Nco ntag, tsis nco koj kawg thiab li. Sometimes very more. Very more? Like English more or English more? English more? Cov txawj txawj hais, xis me nyuam tub no txawj txawj hais lus Meskas tsis tsawg. Oh, you speak Lao Hmong? Yeah. So you speak Lao, Hmong, and English? Yeah. But I can speak Chinese. You can? Yog xis nkawd lub tsev na, lub tsev loj nyob saum no na. Lub tsev loj nyob saum no ces los ntawm no nkawd ua dab ua qhua ib yam li ua xav kab no. Dav kawg no, qhov no ces ib ua noj mov thiab xwb, ces nws tsis yog ua nim no ua zaub mov ua qhov cub nyob rau no na. Ces teem ib qho me me rau tom no. Tom no nkawd lub tsev mov es qhov cub ces nyob rau lub hauv no lawm na. Lawv los ua vaj ua tsev zoo kawg na. Hnub no peb los noj mov ntag xwb thiab yawm yij nkawd tau ua ib tug nyuam npua es ua ib mov txais tos peb thiab mas zoo siab tshaj plaws li lauj. Tus no yog xib tsev na, ntev kawg nkaus lawm mas rov qab los ntsib txiv Paj Xia na. Txiv Paj Xia yog tus no. Peb txoj kev sib hlub tsis paub tag tsis paub kawg na mog, es kom peb muaj hnub pib lawm, txiv Paj Xia kom txhob muaj hnub xaus. Peb txoj kev hlub kom ntev npaum kwv tij na, kom loj hlob npaum lub qauj roob, kom peb nyob ib txhiab ib txhis xwb na mog, txawj hluas xwb tsis txawj laus na, txawj plis xwb na. Ces ua tsaug. Tsawg niaj tsawg xyoo los kom peb nco ntsoov, nej los txog qhov no los kom nej ho xam tias tseem tshuav wb thiab yog. Muaj ib hnub twg yog hais tias tuaj ze ntawm nej los nej yuav los saib nej thiab no na yom. Peb sawv daws sib hlub na mog, los txog tsev nej txhob tu siab na mog. Ua yog tsis tu dab tsi li os. Tsis muaj nyuj muaj twm ua ib pluag mov kom tseem ceeb rau nej los saib los nej txhob xav cas txhob tu siab na mog, pluag mov dej xwb los peb lam noj es sib tas pem na. Kuv tham me me li ntawd xwb, zoo siab thiab ua tsaug ntau rau nej sawv daws tag nrho na. Ces ua tsaug. Yog li ntawd tuav pias kom txhua sab. Ces yus nyob me ntsis qhov no xwb ua li hauv zoo kawg, lub tsev thiaj tsis pw pw na. Me quav tod thiab. Thaum ub nkawd ua qhov no nkawd lam nkawd ua teeb. Ces hoob nab nyob pem no lawm ne yom. Zoo kawg mas ua no xwb. Lwm hnub lawv kawm ntawv tas lawv muaj niam muaj txiv ces lawv twb pais lawv niam lawv txiv tas thiab ne yom. Mus ua lwm tod thiab no puas yog?